Noj qab nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv los yog tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab xws li hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj rov npaj tau ib txoj me neej neeg los yog sab sij huam ntawm no yuav coj los tham thiab piav pub rau cov niam cov txiv los yog tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus tau mloog tsim txoj me kev lom zem. Xws li txoj me sab sij huam no kuj tuaj ntawm ib tug kwv uas nws muab tuaj. Raws li tus kwv no tham mas nws kuj hais tias nyob li txoj me sab sij huam no ces nws tus yawg koob lawv kuj tham tham rau nws. Yog li no nws thiaj li txaus siab muab txoj me sab sij huam no sau thiab xa tuaj rau kuv dab neeg Hmoob, txhawm rau qhov kom kuv coj los tham ua kev lom zem rau saum huab saum cua no rau peb tej niam tej txiv los yog tsoom hluas tam sim no uas tsis paub txog txoj niag kev hlawv roj lub neej thaum ub. Tej niam tej txiv liam tub sab lauj, ntes tub sab ces muab txoj niag kev hlawv roj no los txiav txim kev ncaj ncees. Yog li no cov niam cov txiv los yog tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus thov yaum coj caw tag nrho peb sawv daws ho los ua lub niag siab ntuj ntev soj qab mloog seb kuv dab neeg Hmoob ho yuav muab piav thaum pib ho mus xaus tau txaus ntshai npaum li cas. Raws li tus kwv uas tus muab tuaj ntawd mas nws kuj hais tias tam sim no kiag ces tus tub ntsuag uas lawv liam tub sab no mas tseem muaj txoj sia nyob, tiam sis tsis nyob rau hauv lub niag zos hauv lawm, nws kuj ho tshais mus nyob rau lub zos tshiab. Ho tus tswv cuab uas liam tus tub ntsuag tub sab ntawd los tam sim no kuj tseem muaj txoj sia nyob, tiam sis laus laus tas zog lawm thiab ua lub neej txom txom nyem. Yog li no cov mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, kuv dab neeg Hmoob yuav los muab sawv cev tham ib yam li kuv yog tus yawg koob ntawd ntag. Txhawm rau qhov kom cov niam cov txiv los yog tsoom mloog hmov thiab tshua nej mloog los kuj ho to taub zoo, kuj ho tsis ua rov ua rais. Raws li tus txiv yawg koob no nws ho tham thiab muab piav mas nws kuj hais tias nyob rau txoj me kev tshwm sim txoj no, no ces yog tshwm sim rau xyoo 1985 no. Thaum no mas peb yawg koob no twb muaj ob tug me nyuam ces nws twb tawm nws tsev lawm, thiab peb tus yawg koob no nws yeej tuaj nyob ntawm ntawd ntsia ntsoov uas lawv hlawv roj rau tus tub ntsuag no ntag. Yog li no thaum ntawd mas nyob rau hauv lawv lub niag zos Naj Theem ntawd ces txawm muaj ib tug txiv tsev lub npe hu ua Vam Tsav no. Raws li ntawd Vam Tsav no nws kuj ho muaj ib tug tij laug lub npe hu ua Tooj Sua. Ces thaum no nkawd ob kwv tij ntawd kuj ho muaj ib tug kwv yau hu ua Khwb no. Tiam sis lawv peb kwv tij no mas nyias yeej muaj nyias cuab nyias yig tas li lawm. Ces nyob los tau ib nyuag ntu tom qab no, ces thaum no kwv Khwb uas yog nkawd tus kwv ntxawg ntawd kuj ho los tau ib tug me nyuam mos liab. Tus me nyuam mos los yog tus tub ntawd twb muaj hnub nyoog li ib xyoos ntau lauj, ces tom qab no tus kwv ntawd kuj ho tsis muaj hmoo, kuj ho raug tau ib tug niag mob phem ces kuj kho kho tau ib nyuag ntu tom qab no kho tsis zoo ces tus kwv ntawd kuj ho tau tuag lawm. Ces nyob los tau ib nyuag ntu tom qab no, thaum no mas tus niam ntxawm Khwb no nws ho mus yuav ib tug txiv tshiab, nws kuj ho tshais ib ruam mus ua lub neej tshiab rau tom ntej lawm ces lawv ob nyuag kwv tij ntawd thiaj li sib tham mus sib tham los ces ub tus me nyuam no ntshe yuav tsis kam rau tus niam ntxawm coj mus. Yog li no ces hlob Tooj Sua thiaj li hais tias ub tus me nyuam no ces tej zaum ntshe kuv yuav tu na, ces kuv tu coj los ua kuv me nyuam tso niam ntxawm ho mus ua lub neej tom ntej lawm no ces nws ho mam li mus yug tshiab. Tsam ib pliag coj mus yuav yog tus txiv tod hlub ne, tus txiv tod tsis hlub ces kuj ho hlub hlub tus me nyuam ntawd thiab kuj ho yog tus kwv tus me nyuam ces tus hlob Tooj Sua ntawd nws txawm cia los tu ua nws me nyuam. Ces dhau li ntawd los tom qab no, thaum no ces tub Tswb Naim no twb muaj hnub nyoog li 15 16 xyoo lawm lauj. Ces nyob rau niaj hnub ua hauj lwm ntawd mas, thaum no tus kwv Vaj Tsav nws ho muaj hauj lwm los nws kuj ho tuaj hu tus tub Tswb Naim ntawd mus pab nws ua hauj lwm txog twg li thiab. Ces thaum no nkawd ob kwv tij uas yog Vaj Tsav thiab hlob Tooj Sua nkawd mas yeej tau tus tub Tswb Naim no coj los siv xwb. Muaj ib qho hnyav lauj, muaj ib qho hauj lwm deb zog qhov twg ntxim li yuav mus nyuaj zog ces yeej txib tus tub ntsuag uas tub Tswb Naim ntawd mus leg kiag lub hauj lwm ntawd xwb. Ces nkawd ob kwv tij ntawd yeej txib tus tub Tswb Naim ntawd tsis so xwb tiam sis ho tsis muaj tus xav hlub li. Txog ib cim tsiab peb caug es yuav yuav tej me khaub ncaws tshiab rau hnav no mas, thaum no tus twg los tus kuj tsis xav yuav li lauj. Hlob Tooj Sua kiag los yeej tsis xav yuav. Yuav tau ib ce me tshiab tshiab rau cov tub hauv tsev ces txawm muab cov tub cov ib ce qub coj mus rau tus tub Tswb Naim ntawd hnav xwb. Ces thaum no ua rau tus tub Tswb Naim ntawd yeej tsis tau ib ce me khaub ncaws tshiab nrog leej twg hnav li. Txog ib lub cim tsiab peb caug ces yeej tsis muaj ntsej muag yuav mus nrog cov kwv cov tij los tej phooj tej ywg yuav mus yos hluas nkauj los yog yuav mus dhia qaib ib hnub li. Ces lam loj hlob li ntawd los yeej tsis tau nrog cov phooj cov ywg mus nrog leej twg cuam ib lub pob txais tau ib lub pob qhov twg li ces niaj hnub nyob tom teb xyuas qaib npua rau ub rau no xwb. Dhau li ntawd los tau ob peb xyoos tom qab no, thaum no mas tub Tswb Naim twb muaj hnub nyoog li 19 20 xyoo kiag nto nto hluas lawm. Ces Hlob Tooj Sua tus ua txiv txawm hais rau tub Tswb Naim hais tias, Ub me tub, tam sim no mas koj loj hlob tiav hluas li no lawm yuav tau mus nrhiav chaw pob zog hos. Mloog seb muaj chaw pob zog qhov twg, muaj chaw khwv nyiaj qhov twg yuav tau mus khwv nyiaj lauj. Nto hluas li koj lawm ces ib hnub tom ntej no yus yuav poj niam, yus yuav mus nyob yus, yus ua yus neej mas thiaj li tsheej ib cuab ntseg ib yim na. Ces thaum no lauj, tub Tswb Naim thiaj li mloog ntsoov hais tias seb muaj chaw pob zog qhov twg yuav mus khwv kom tau ib qho me nyiaj ntag. Tej zaum ntshe xyoo tom ntej los yog ib ob xyoos no yuav yuav poj niam, ces nws kuj ho muaj ib lub niag siab xav li ntawd lawm thiab. Tiam sis ntawm lub niag zos Naj Theem ntawd mas sab zos sab tod los yeej mus ib nyuag tav su mam txog rau tom lub zos puag tod. Ho ntawm ncauj ke no rau nram nroog los yeej ib qho ib nyuag deb thiab, tuaj los ib nyuag hnub thiaj li txog rau puag nram kev loj nram nroog nram no ces yeej deb deb kawg kiag li. Ces lub niag zos toj siab li ntawd yeej tsis muaj chaw khwv nyiaj li lauj. Tej niam tej txiv nyob rau hauv lub niag zos hauv los lawv yeej ho tsis ntiav neeg pob zog rau ub rau no li thiab. Koj los tsuas yog ua txaus koj, kuv los ua txaus kuv xwb ces nyias ua nyias, nyias ua nyias noj xwb. Ces xyoo niag ntawd tub Tswb txawm nrhiav khwv nyiaj li ntawd ib xyoos tim nkaus rov qab los txog qab peb caug ntawd, ces yeej khwv tsis tau ib kis nyiaj li lauj. Ces thaum no tub Tswb kuj ho tseem xav hais tias, Tej zaum ntshe kuv yuav tso xov mus rau kuv niam thiab kuv txiv tshiab nkawd, seb ho puas muaj chaw pob zog pem lawv zos lauj. Tsis tag li ntawd los seb niam thiab txiv tshiab nkawd ho puas pab tau kuv li cas thiab. Ces nyob los rau thaum qab peb caug ntawd txawm muaj ob niam txiv yuav mus xyuas niam tais thiab yawm txiv nyob rau puag tom kuv niam lawv zos. Lub niag caij nyoog nyob rau lub niag toj siab ntawd mas, thaum koj yuav mus qhov no rau tom lub zos tod mas tom tej ntug kev tom mas hav zoov loj loj tas zog li. Yeej ho tseem ntshai ntshai cov nyuag es ntoo uas yog mos hlub ntawd thiab. Tsis tag li ntawd kuj ho tseem muaj tsov muaj dab thiab ces ua ntshai ntshai lauj. Ces ua ntej koj yuav mus tod no mas koj yeej tuaj qw zej qw zos seb puas muaj leej twg yuav mus rau tom lub zos tod es sib ua dag ua luag mus mas thiaj li tau luag. Ces thaum no txawm hnov ob niam txiv qw qw rau puag tom plawv zos tod hais tias yuav mus rau tom lub zos puag tom kuv niam lawv nyob tod. Ces thaum no tub Tswb thiaj li ncaj qha mus nrog kiag ob tug txiv ntxawm ntawd sib tham ces yuav mus rau tom lub zos tod ntag no. Ces tub Tswb thiaj li mus hais rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, Ub, koj mus rau tom lub zos tod mas thov koj na, koj mus hais rau kuv niam thiab kuv txiv tshiab nkawd hais tias seb puas muaj chaw pob zog, yog muaj no ces kom xa xov tuaj es kuv yuav mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob pob zog tod ib nyuag ntus kom kuv tau ib qho nyiaj tso kuv yuav yuav poj niam. Tsis tag li ntawd los kuv hais rau niam thiab txiv tshiab nkawd tias seb nkawd puas muaj nyiaj pab kuv li cas, es xyoo no yog muaj nyiaj no ces kuv yuav yuav poj niam. Ces thaum no tus txiv ntxawm nkawd kuj zov zov kev li ntawd ces kuj ho muaj hmoo thiab, ces ib pab niag kwv tij kuj nyob rau puag nram lub niag zos nram no kuj ncaj qha tuaj hla kiag lub zos ntawd yuav mus rau puag tom lub zos uas tus txiv ntxawm nkawd mus xyuas niam tais thiab yawm txiv. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj li nrog pab niag kwv tij ntawd mus lauj. Ces thiaj li mus hais rau tub Tswb niam thiab txiv tshiab ntawd hais tias, Ub, tam no mas tub Tswb hais li no rau neb nawb, es seb neb yuav ua li cas. Ces thaum no tub Tswb niam thiaj li nrog tub Tswb txiv sib tham sib tham li ntawd ces thaum no xav los kuj hlub tus me nyuam thiab. Thaum no mas tub Tswb niam yeej mloog ntsoov moo hais tias niam hlob thiab txiv hlob nkawd mas muaj ntsis tsis tshua hlub tus tub Tswb no ces yeej ua rau tub Tswb txom txom nyem. Ces tub Tswb niam thiab txiv tshiab thiaj li hais rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, Ua no na, koj rov qab mus hais rau tub Tswb, Yog koj mus txog no ces koj hais rau tub Tswb es kom yog muaj sij hawm no ces kom tub Tswb tuaj xyuas wb. Es yog muaj chaw pob zog tom no los tub Tswb ho tuaj nyob tom wb tom no es pob zog li hnub puav mam li ho rov qab. Ces thaum no tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd thiaj li rov qab mus txog puag tom tsev tod ces thiaj li mus hais li ntawd rau tub Tswb. Ces dhau li ntawd los tau ob peb nyuag hnub tom qab no xwb ces tub Tswb txawm khu kiag tus txiv hlob nkawd tias, Ub txiv na, tam sim no mas kuv twb ntaus xov mus rau puag tom kuv niam nkawd ces nkawd kuj hais tias kom yog kuv xav pob zog no los kuv ho mus nyob tom nkawd pob zog li hnub puav es seb puas tau kis puav nyiaj kuv mam li rov qab los. Ces tub Tswb thiaj li khu kiag tus txiv hlob thiab niam hlob ntawd tag nrho li ntawd ces tus tub Tswb ntawd txawm ncaj qha tuaj rau puag tom niam thiab txiv tshiab puag tom no lawm. Thaum tuaj txog tom no ces niam thiab txiv tshiab mam li mus yuav khaub ncaws tshiab rau hnav lauj, mam li mus yuav khau rau rau, mam li mus txiav plaub hau. Tub Tswb no mas txom txom nyem thiab yeej tsis tshua da dej ces tib tug me tsw tsw kauv ntsu ntsu kauv tas zog. Mam li tuaj da dej, mam li tuaj txiav plaub hau. Thaum da dej thiab txiav plaub hau hnav tej me cev khaub ncaws tshiab tshiab tag nrho mas tib tug me zoo zoo nraug na, tsis zoo li niag tub ntsuag tub Tswb nais ntawd lawm ntag. Ces thaum tuaj nrog niam thiab txiv tshiab nyob tom no mas niam thiab txiv tshiab nkawd mas yeej coj tub Tswb coj mus nrhiav chaw pob zog rau ub rau no tau ib nyuag ntus ntawd ces thaum no tub Tswb kuj tau ib qho nyuag nyiaj lawm thiab. Ces nkawd ob niam txiv ntawd thiaj li sib tham tias, Ub, ua no na, tub Tswb los yuav yuav poj niam thiab ho tsis muaj nyiaj, niam hlob txiv ntxawm lawv los lawv hlub yeej tsis cuag ncua thiab ces ua no wb ua niam ua txiv wb muab li ob choj rau tub Tswb coj mus, es kom ho mus yuav tau ib tug poj niam rau nws kom ho muaj cuab muaj yig, thaum no nws paub khwv lawm mas nws mam li khwv nws. Ces tub Tswb niam thiab txiv ntawd los kuj yog cov neeg siab loj thiab lauj, ces thiaj li muab tau ob choj rau tub Tswb coj los hais tias coj los npaj yuav poj niam. Tsis tas li ntawd tub Tswb los kuj ho khwv tau me ntsis nyiaj lawm thiab. Ces thaum no niam thiab txiv tshiab ntawd txawm hais rau tub Tswb tias, Ua no na me tub na, wb muab ob choj no rau koj coj mus, es koj kav tsij mus thov cov txiv hlob txiv ntxawm es mus nrhiav ib tug poj niam rau koj. Yog neb mus yuav poj niam es qhov twg nyiaj ho tsis txaus no los koj twb pom wb lawm ces cia li khiav khiav tuaj es wb mam li pab mam li txhawm rau koj kom tau tus poj niam ntawd los mas. Ces txawm tham tham li ntawd rau tub Tswb ces tau ob nyuag hnub tom qab no xwb, ces tub Tswb thiaj li rov qab los txog ntua tom tsev tom no. Ces lub niag caij nyoog ntawd ces tab tom yog lub niag caij qab peb caug no lauj. Cov kwv cov tij lauj, niam hlob niam ntxawm txhua leej txhua tus ces yeej sau nthwv mus yuav khoom los yog yeej npaj zoj zeeg hais tias yuav mus yuav khoom coj los npaj noj peb caug no. Ces hnub niag ntawd kiag ces tus txiv hlob los yog tus txiv ntxawm Vaj Tsav no, nws txawm thau tau ib choj nyuag nyiaj hais tias yuav coj mus pauv rau yuav yuav khaub ncaws rau me nyuam hnav ua noj peb caug. Ces choj niag nyiaj ntawd ces muab thau los li ntawd ces txawm muab rau niam ntxawm Vaj Tsav ua tus khaws. Ces tag kis ntawd niam ntxawm Vaj Tsav thiab txiv ntxawm nkawd kuj ho tseem sib sib tham tias, Ub, tshuav cov niag qaib puag nram teb es twb tau ob peb nyuag hnub no lawm, twb tsis tau pub li lawm. Ces ua no na koj niam, wb khiav khiav mus pub cov nyuag qaib thiab ho mus xauj teb ib nyuag pliag tso, tsam tag kis ces peb ho yuav mus puag nram nroog yuav mus pauv nyiaj tso yuav mus yuav khaub ncaws npaj los noj peb caug. Ces hnub niag ntawd niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd cia li mus rau puag nram teb lawm. Thaum nkawd mus nrad lawm ces niam ntxawm Vaj Tsav nkawd tus tub hlob mas hu ua Xub no, txawm cia li mus yaum tau ib pab nyuag phooj ywg coj tuaj ua si nyob hauv niam ntxawm Vaj Tsav hauv lub niag tsev. Ces thaum tuaj txog hauv ces pab niag nyuam yaus ntawd txawm sib tham ntsuag qees hais tias, Tuaj coob coob li no lawm ces peb ua si na, ua pos nkaum. Thaum ua pos nkaum no mas txawm muab ib daim ntaub los khwb ib tug rau ntawm plawv tag ces dhau li ntawd ces kuj ho mus nkaum rau ub rau no. Yog mus nrhiav tsis tau no ces tus niag pos qub ntawd rov qab ho pom, ho yog nrhiav tau tus twg no ces ho sib hloov pauv li ntawd. Ces thaum no pab niag nyuam yaus ntawd lauj ua pos nkaum li ntawd ces pheej khiav mus nkaum rau ub rau no ces thaum no mas tub Xub cov niag phooj ywg ces txawm muaj ib tug niag hu ua Tuam no. Ces ntshe nws mus nkaum rau hauv lawv txaj hauv ces txawm mus pom choj nyuag nyiaj nyob rau hauv qab hauv ncoo. Ces nws txawm muab choj nyuag nyiaj ntawd tuav coj los saib saib. Nws ntsia pem ntsia nrad ntsia tod na has tsis muaj neeg pom li lauj. Ces nws txawm muab choj nyuag nyiaj ntawd ntsaws kiag rau hauv hnab ris lawm. Ces dhau plaws li ntawd ib nyuag pliag xwb ces nws cia li tawm los rau nraum zoov no ces nws txawm los hais rau Tub Xu hais tias, Ub, nej kav tsij ua si ib pliag na, kuv khiav mus tim tsev tso, kuv nquag no ces kuv mam rov qab tuaj nrog nej ua si. Thaum no mas nws twb tau choj nyuag nyiaj ntawd ces nws yuav coj choj nyuag nyiaj ntawd coj mus cia no. Ces Tub Tuam thiaj li khiav khiav los rau tim tsev tim no lawm lauj, ces cia li tsis tuaj nrog cov nyuam yaus ntawd ua si lawm. Ces Tub Xu lawv ua ua si li ntawd ib nyuag pliag ces cov niag phooj ywg los yog cov niag nyuam yaus ntawd txawm nyias mus nyias tsev tag lawm. Ces twb dhau li ntawd los rau tag kis sawv ntxov twb npaj zoj zeeg hais tias, Ub, yuav mus yuav khoom rau puag nram nroog. Thaum no mas niam ntxawm Vaj Tsav thiab Vaj Tsav nkawd twb ntim su tag tib si lawm. Ces niam ntxawm Vaj Tsav txawm hais rau Vaj Tsav tias, Ub, tsis nco qab lawm, kuv mus nqa qhov me nyiaj tso tsam ib pliag mus txog nram kev tseem tsis nco qab es rov qab laib los nqa mas ntshe koj yuav ywm heev ub. Ces txawm dag dag li ntawd rau txiv ntxawm Vaj Tsav. Ces thaum no niam ntxawm thiaj li ncaj qha los mus xyuas kiag choj me nyiaj nyob rau hauv qab hauv ncoo no ha, tuaj mus xuas los xuas tsuag tsuag tag nrho ua cas tsis pom lawm lauj. Thaum no ces ua ntsej muag thim xem tag huv huv. Txawm hais rau Vaj Tsav hais tias, Thaub, tsis yog choj nyiaj hauv no koj twb los muab lawm los? Ces Vaj Tsav kuj hais tias, Ub, koj cia koj qhov twg xwb kuv yuav nrog koj pom heev ub. Ces niam ntxawm Vaj Tsav txawm hais tias, Txhob dag dag li os, kuv xyuas no twb tsis pom lawm na, koj yeej los muab lawm xwb mas, choj nyiaj kuv tso kiag ntawm qab hauv ncoo no xwb ne. Ces thaum no nkawd ob niam txiv ntawd kuj sib nug mus sib nug los ces ub tsis pom lawm tiag, ces tsis pom qab ua li cas lauj. Ces niam ntxawm Vaj Tsav nkawd thiaj li nug kiag nkawd tus tub ces ub tus tub los thaum no ntshai lawm ces tus tub ntawd tias, Ub, hnub no yeej tsis muaj neeg twg tuaj li na. Ces niam ntxawm Vaj Tsav thiaj li hais rau Tub Xu hais tias, Yog li ntawd koj puas tau mus ua si mas hnub no na? Ces Tub Xu txawm dag rau nws niam hais tias, Pas tas tav su ntawd mas kuv mus ncig ua si rau puag tim lawv tid ntag, tim cov phooj ywg tid ces kuv mus ib nyuag pliag xwb kuv twb rov qab los lawm thiab. Ces hnub niag ntawd nkawd ob niam txiv yeej nrhiav choj nyuag nyiaj ntawd ib hnub ho sib ceg ib nyuag hnub thiab ntag. Ces nrhiav mus nrhiav los txawm tsis tau choj nyuag nyiaj ntawd li lauj. Ces txawm nto mus nto los hais tias seb muab xoom xaim rau tus twg no ces thaum no ces nkawd ob niam txiv ntawd txawm xav zoj tias, Ab, ntshe tsam ib pliag yog niag tub ntsuag uas yog tub Tswb Naim ntawd xwb pob, xyoo no hais tias yuav yuav poj niam no ces nws mus khwv nyiaj rau ub rau no khwv tsis laib nyiaj ces nws los tub sab xwb os. Ces nkawd txawm xav tau li ntawd. Thaum no ces tsis pom tes lauj, ces txiv ntxawm Vaj Tsav txawm hais rau niam ntxawm Vaj Tsav tias, Ua no na, tsis pom tes koj txhob muaj hais tsam ib pliag ho ncha thiab ces nws ho nqa choj nyuag nyiaj ntawd mus zais lawm thiab. Mam li mloog mus qhov no rau tom ntej es seb leej twg coj txawv dua ntais. Yog hais tias ib hnub tom ntej no nws ho hais tias muaj nyiaj npaum ub npaum no yuav yuav poj niam no ces yuav tsum yog tus tub ntsuag no lawm xwb xwb ntag, mam li saib mam li soj ntsuam mus. Ces txawm dhau li ntawd los rau tom tawm xiab tom no, lub niag caij ntawd ces tab tom yog hnub niag xiab ob xiab peb ntawd. Ces tub Tswb Naim thiaj li nrog cov niag phooj ywg pas ncig ua si pov pob rau puag tom ib lub niag zos tod ces txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj tod lauj. Yeej mus tham tau nyiam nyiam ces npaj hais tias yuav yuav no. Ces nyob los muaj ib hmo tom qab no tub Tswb Naim txawm hais rau leej txiv uas yog Hlob Tooj Sua ntawd hais tias, Ua txiv laus, kuv mus tham tau ib tug hluas nkauj tod mas kuv xav yuav, tab sis kuv xav kom nej cov ua niam ua txiv mus saib seb nej ho puas pab kuv nyiam thiab. Ces thaum no Hlob Tooj Sua thiaj li hais rau nws tus tub ntsuag ntawd hais tias, Ua me tub, poj niam ces yus nyiam lawm ces yuav los yuav xwb los mas, twb tsis yog yuav los rau peb ua niam ua txiv ne, yuav los rau yus ces yog yus nyiam lawm ces yuav xwb. Ces txawm hais li ntawd rau tub Tswb Naim. Ces tub Tswb Naim txawm hais tias, Yog li koj ua txiv hais li ntawd no ces cia kuv tham ib ob hnub ntxiv na, yog hais tias tus hluas nkauj tod kam yuav kuv no ces tej zaum kuv yuav tus hluas nkauj tod txiv. Ces nkawd txawm sib tham li ntawd ces txij li ntawd los ces tub Tswb Naim pheej mus nrog tus hluas nkauj tod tham los tham mus tham los tau ob peb nyuag hnub tom qab no xwb. Ces tub Tswb Naim thiaj li ncaj qha rov qab los hais rau leej txiv uas yog Hlob Tooj Sua ntawd tias, Ua txiv na, ua no kuv nyiam tus hluas nkauj tod lawm ces kuv twb nrog nws tham tham ces nws kuj hais tias nws kam yuav kuv thiab. Es kuv los sab laj rau koj txiv ne, es yuav coj leej twg nrog kuv mus es thiaj li mus yuav tau? Thaum no ces Hlob Tooj Sua tus ua txiv nws txawm xav zoj hais tias, Ob, zaum no ces ntshe tub Tswb Naim txawm yuav yuav poj niam lawm tiag tiag ntag. Nws thiaj li nug hais tias, Ob, me tub lauj, wb ua niam ua txiv wb twb khwv tsis tau nyiaj, twb npaj tsis tau lab nyiaj rau koj es tsam ib pliag koj yuav poj niam los tsis muaj nyiaj mus them nqi tshoob sai niam tais yawm txiv lawv ua nyuaj ho. Ces tub Tswb Naim thiaj li teb ntua hlob Tooj Sua tus ua txiv tias, Ub txiv lauj, kuv twb muaj lawm es kuv thiaj li yuav mus yuav, neb ua niam ua txiv txhob txhawj. Thaum no ces hlob Tooj Sua thiaj li mus thov kiag ob tug kwv tij nyob rau tom plawv zos tod ces hlob Tooj Sua tus ua txiv kuj ho siab loj thiab, kuj ho npaj tsuag tsuag tau ob peb nyuag kim nyiaj thiab ib qho nyuag nyiaj ntawv coj mus tau siv. Ces ob tug kwv tij tod thiab tub Tswb Naim lawv peb leeg thiaj li ncaj qha mus rau tom tus hluas nkauj tod zos. Thaum lawv mus txog tod ces tab tom tsaus ntuj ib nyuag pliag no, ces lawv mus xauj xauj tus hluas nkauj ntawd noj hmo tag nrho xwb ces lawv twb mus nyob nraum qhov tsev no nrog tus hluas nkauj ntawd tham tham ib nyuag pliag. Ces yeej hais rau tus hluas nkauj hauv mas lub npe hu ua Xwm no, yeej hais rau Xwm hais tias, Ub Xwm na, ua no yog hais tias koj kam yuav tub Tswb Naim tiag no mas, ib nyuag pliag yuav kaj ntug no ces peb los tsa koj ces koj sawv los qhib qhov rooj peb pais na. Ces Xwm los yeej teb hais tias, Yog nej kam yuav ces yuav los yuav no xwb tiag. Thaum ob tug kwv tij ntawd hnov tus hluas nkauj lus tag li ntawd ces ob tug kwv tij txawm los nyob rau puag nram plawv zos no. Los zaum rau ntawm ob tsob nyuag qab nkhaus taw nram no ces Tswb Naim no mas nws yeej nrog rawv tus hluas nkauj ntawd tham ib hmos yeej tsis tsaug zog li os. Ces tham tham txog ntua npaum 2 moos ces thaum no ob tug kwv tij nrad ncaj qha los txog ntua ntawd ces txawm hais rau Tswb Naim tias, Ua no, tsa koj tus hluas nkauj sawv tso, twb yuav kaj ntug thiab ces peb mus. Ces Tswb Naim thiaj li tsa kiag Tswb Naim tus hluas nkauj Xwm ntawd ces thiaj li maj mam ua nchiav taw los qhib kiag lub me qhov rooj ces tawm plaws los ces rov qab muab lub qhov rooj qom zoo zoo rau lawm. Ces lawv thiaj li ncaj qha los rau puag tom tsev tom no lawm lauj. Ces twb los nyob tau peb hnub tom qab no ces thaum uas plig tag ces thiaj li mus teem tshoob ces cov niam cov txiv kuj hais tias, Ub, ua no na, lub niag caij no los tab tom yog noj peb caug thiab ces kav tsij tuaj es noj thaum cov neeg coob coob neeg npoo ntxuas no thiaj li lom zem thiab thiaj li ho tsim nyog ntag. Thaum paub hais tias tub Tswb Naim yuav poj niam li no tag nrho lawm ces txiv ntxawm Vaj Tsav thiab niam ntxawm nkawd ces yeej ua ntsej sib sib mloog ntsoov hais tias seb hnub twg hmo twg es sib tham txog qhov yuav mus them nqi tshoob nqi kos ntawd xwb. Yog hais tias yog tus txiv hlob no ces kuj ho cia li thiab. Yog hais tias nws lam nyob lam tau nyiaj uas Tswb Naim lam nyob lam muaj nyiaj ces yeej yog Tswb Naim uas los nyiag nkawd choj me nyiaj ntawd lawm xwb xwb li ntag. Ces yeej ua ntsej sib sib yeej mloog ntsoov hais tias lawv sib tham hnub twg hmo twg ces yeej yuav tsum tuaj mloog kom tau xwb li no. Ces nyob los rau hmo ntawd xwb hlob Tooj Sua tus ua txiv thiaj li hu tsuag tsuag cov kwv cov tij sawv daws tuaj tag nrho hauv hlob Tooj Sua tsev. Ces tuaj sib sab laj tuaj tham seb yuav mus ua rooj tshoob no li cas. Ces cov kwv cov tij thiaj li muab ntos mus ntos los txhua tsav txhua yam ces thiaj li ntos ntos los mus txog rau ntawm qhov me nyiaj uas yuav mus them nqi mis nqi hno los yog nqi tshoob nqi kos no. Ces tub Tswb Naim thiaj li hais rau leej txiv uas yog hlob Tooj Sua thiab cov niam cov txiv sawv daws hauv hais tias nyob li qhov me nyiaj uas yog ob choj nyiaj ntawd no mas tub Tswb Naim twb npaj tau khaws cia lawm. Es kom siv tub Tswb Naim ob choj ntawd ho yog dhau li ntawd tsis txaus no los kuj ho thov cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij sawv daws sib pab rau. Ces thaum tub Tswb Naim hais li no poob thav los me lus no xwb ces thaum no ua rau txiv ntxawm Vaj Tsav ntag na, npuaj teg ntxhias rau tub Tswb Naim ntag. Zaum no ces pom tub sab lawm tiag tiag ntag cov kwv cov tij na. Ob hnub ntawm i kuv choj nyuag nyiaj ploj nram tsev ntawd ces yuav tsum yog tus tsov tom ntsuag no tuaj nyiag lawm xwb xwb li ntag. Kuv tos ntsoov hnub no seb nws yuav hais li cas, nws yuav qhib tawm li cas, hnub no nws qhia kiag qhov tseeb tseeb li no lawm ntag. Yuav tsum yog tus ntsuag no lawm xwb xwb ntag. Thaum no ces tus txiv ntxawm Vaj Tsav ntawd txawm loj teg ntxhias yuav muab ntaus txawm yuav muab khi ntag no na. Ces cov kwv cov tij ntawd thiaj li sib cheem sib cheem ces hais tias ua siab txias me ntsis, muaj li cas no los mam sib tham. Ces cov niam cov txiv lauj, cov kwv cov tij sawv daws tuaj sib sab laj tshoob hauv thiaj li cheem cheem tus txiv ntxawm Vaj Tsav no hais tias ua no na, nyob li ntawm rooj plaub rooj ntug no ces peb cia tuaj tom qab, peb mus hais rooj tshoob no los muaj li cas no los peb mam li los tham los kho rooj plaub rooj ntug no tom qab nyaj yuav tsis lig. Txawm hais li no tag los tus txiv ntxawm Vaj Tsav no yeej tsis tseev li ntag. Yog nej tseem tsis hais rooj plaub no thiab ces yeej tsis pub mus hais rooj tshoob no ntag, ntes kaw tam sim no ntag. Tub sab ntes laib lawm ces tsis pub dim li ntag. Thaum no tus txiv ntxawm ces ua heev tsis heev li lauj, ntuj liab teb ntsuab kom cia li hais txawm hais tsis hais thiab ces yuav ntes khi ces ntes, tsis ntes ces tua pov tseg xwb ntag, me tub me nyuam cas yuav mus tub sab npaum no. Ces thaum no tus txiv ntxawm no thiaj li cem heev npaum li no ces ua rau cov kwv cov tij los kuj tsis pom qab ua li cas thiab. Ces cov kwv cov tij thiaj li hu tus tub ntawd los nug lauj, Me tub Tswb, koj ob choj nyiaj no ua cas thaum ntej koj ho laib, koj sim qhia seb ua cas koj ho mus khwv laib li cas? Ces tub Tswb mam li piav hais tias ob nyuag hnub ntawm ib mus nrog niam thiab txiv nyob ces txawm mus tham tham tej nyuag kev tu siab rau niam thiab txiv. Ces yeej mus khwv khwv tau me ntsis thiab los mas ho qhov nyiaj nqi taub hau yog ob nyuag choj no no ces niam thiab txiv tshiab tod muab rau kuv coj los them ua kuv tus nqi poj niam. Ces thaum no tus txiv ntxawm Vaj Tsav no thiaj li npuaj teg ntaug taw hais ntag, Niag tsov tom niag ntsuag tub sab, nyiaj ntau tag npaum li no es koj niam lawv yuav cas muaj muab rau koj? Ib npib ib xu xyov lawv puas muab rau koj, koj puas pom, cas koj yuav mus txawj dag tag npaum li no? Ces thaum no txiv ntxawm Vaj Tsav thiaj hais rau cov kwv cov tij tias, Ntes tub sab ces ntes tau li no lawm xwb ntag na, yuav rau txim ces rau, yuav them ces them xwb, yog tsis them thiab ces tua pov tseg xwb ntag. Ces txiv ntxawm Vaj Tsav txawm ua heev hlo li no lauj, ces cov kwv cov tij sawv daws los kuj cheem cheem tsis tau thiab. Ces kuj hais tias, Ua no na, hmo no los tsaus ntuj lawm thiab ces ua li no, twb paub lus tag li no lawm ces tag kis tso muaj lus dab tsi no los peb mam li ho rov qab sib tham dua. Ces hmo ntawd ces txawm pw li ntawd ces tag kis kaj ntug kiag ces thaum no txiv ntxawm Vaj Tsav thiaj li rov qab hu tsuag tsuag cov kwv tij tag nrho tuaj rau hauv tus txiv hlob hauv lub tsev. Ces thiaj li rov qab tuaj tham ntag lauj. Tham npaum li cas los tus tub ntawd tsis lees li lauj, nug mus nug los npaum li cas los tus tub ntawd yeej hais tias, Qhov nyiaj ntawd ces yeej yog kuv niam thiab kuv txiv tshiab tod muab rau kuv coj los them nqi poj niam. Nej txawm yuav hais npaum ub npaum no los kuv yeej tsis yeem li na. Nej cia li yuav muab kuv yuam them xwb los kuv yeej tsis kam li ntag. Qhov nyiaj no tsis yog tias kuv mus nyiag laib los. Qhov nyiaj no yog kuv niam kuv txiv lawv muab tod los tiag tiag li ntag. Yog nej tsis ntseeg no los nej mus hu kuv niam kuv txiv tod tuaj los yeej tau. Tiam sis nyob rau ntawm lub zos ntawd mus rau tom tub Tswb niam thiab txiv tshiab tod mas mus tau ib tav su, yog hais tias maj mam ces koj hais tias ib hnub los yeej ib hnub no ces kuj yog txoj kev nyuaj rau txoj kev mus los sib cuag kawg kiag li. Ces cov kwv cov tij ntawd thiaj li tham mus tham los ces thaum no thiaj li hais rau tus txiv ntxawm Vaj Tsav ntawd tias, Ub, ua no xav, yog hais tias koj yeej ua cuaj ua kaum, koj yeej ntseeg tau hais tias qhov nyiaj no yog koj qhov lawm tiag tiag no mas thaum no ob choj nyuag nyiaj ntawd yeej muab coj los rau lawv saib tib si lawm no. Ces txiv ntxawm Vaj Tsav txawm tau tes kiag rau ib choj hais tias yog choj ntawd ntag, yog nws choj lawm tiag tiag, yeej tseem nco tau, yeej tseem cim tau tib si. Ces txiv ntxawm Vaj Tsav no nws yeej tau tes nrhiav tias choj no ces yog nws choj lawm tiag tiag ntag. Ces cov kwv cov tij thiaj li hais rau txiv ntxawm Vaj Tsav hais tias, Ab, yog koj hais heev npaum li koj lawm no, haus dej koj puas kam haus, hlawv rog koj puas kam hlawv? Thaum no ces txiv ntxawm Vaj Tsav thiaj li hais rau cov kwv cov tij ntawd tias, Ab, yuav haus dej los haus, yuav hlawv roj los hlawv ntag. Yeej tsis ntshai li ntag, choj ntawd ces txawm yog nws choj lawm tiag tiag ntag, choj nyiaj ntawd na. Ces thaum no lauj, cov kwv cov tij lawv thiaj li sib sab laj hais tias yog yuav muab haus dej no mas kuj yog ib txoj nyuag kev tsis zoo thiab, tom qab los yog tau tuag ces kuj ho tuag tag pab tag pawg los yog tuag tag me tub me nyuam, ces kuj yog ib txoj nyuag kev tsis zoo rau txoj nyuag kev txiav txim, txoj nyuag kev ncaj ncees ntawd. Yog li no ces cov kwv cov tij thiaj li sab laj hais tias yog koj kam thiab no ces ua no na, peb sawv daws mus thov tus txiv dab nram nrad los yog mus fiv nqis rau tus txiv dab nram nrad tuaj mus hlawv roj rau neb ob txiv tub no ntag. Koj yuav tsum nqa ib choj nyiaj tuaj tso ntawm no. Yog hais tias hlawv, yog hais tias yog tub Tswb nyiag lawm no ces tub Tswb ob choj nyiaj no ces muab rau koj tag nrho. Yog hais tias tsis yog tub Tswb nyiag es koj lam iab lam liam xwb no mas koj choj nyiaj no ces muab kho tub Tswb ntsej muag ntag. Txhua tsav txhua yam uas poob nyiaj hnub no coj los txhawm rau qhov kev hlawv roj no mas koj ua tus tuaj tag nrho. Yog poob rau koj lawm ces koj tuaj tag nrho, ho yog poob rau tub Tswb no ces tub Tswb ua tus lav tag nrho. Ces thaum no cov kwv cov tij thiaj li tham tham li ntawd tag nrho rau tus txiv ntxawm Vaj Tsav ntawd ces tus txiv ntxawm Vaj Tsav ntawd los kuj tau loos hais tias, Ub, ua li nej cov ua kwv ua tij hais ntag, yuav tsum yog tus tub Tswb no nyiag lawm xwb xwb ntag, choj nyuag nyiaj ntawm ntawd mas tsis lam nyob lam muaj taw, tsis lam khiav li ntag. Ces thaum no thiaj li mus hu kiag tus txiv dab nrad tuaj lauj. Ces tus txiv dab nrad tuaj txog ntua ces tus txiv dab nrad thiaj li hais rau cov kwv cov tij hais tias, Ua no na, txoj cai hlawv roj no mas yuav tsum mus tua tus npua tshiab tshiab coj los kib cov roj ntawd hlawv mas thiaj li leej. Thaum no ces cov kwv cov tij thiaj li sab laj mus nrhiav tau ib tug niag npua coj los tua kiag ces muab cov roj ntawd kib tsuag tsuag tag nrho tau ib nyuag yias ib nta ntau ntag. Ces thiaj li rauv taws kiag rau tom tiaj ces thaum no rauv taws loj loj ces yias roj ntawd ces npau doog dam xwb ntag. Ces tib nyuag pliag xwb ces tsij npau li lawm ntag, kub kub li ntam tsw hiav ntxiag tshuav kub hnyiab lawm xwb. Ces thaum no tus txiv dab ntawd nws thiaj li txheev dab tag nrho ces nws thiaj li hais rau tub tswb thiab hais rau txiv vaj tsav ntawd hais tias, Ua no na, neb ob tug mas kuv yuav tsis khuv pab tus no, kuv yuav tsis khuv pab tus no, neb ntsia kuv ntawm no. Ces nws thiaj li hais tias, Kuv mas yog txiv dab yog txiv ncaj ncees, tsuas yog hais tias tuaj hlawv roj rau neb ob tug los yog kom paub hais tias choj nyiaj no yog koj li los yog tus tod li. Neb ntsia kuv na, yog hais tias kuv siab phem siab lim hiam es kuv khwv ua rau ib tug mas kom kub kuv kom kuv tuag mus ntag. Ho yog hais tias kuv yeej siab ncaj ncees kuv tuaj hlawv roj hlawv ncaj hlawv ncees hlawv rau neb xwb no mas kom tsis kub kuv, neb ntsia nawb. Ces nws txhoov tsuag tsuag cov dab ntawd tag nrho ces thaum no lauj ces nws thiaj li muab kiag nws phab nyuag tes ntawm ntawd coj mus raus kiag rau hauv lub tes roj kub kub ncho pam lug hauv ntag na. Ces nws cev tes kiag hauv ces nws vom kiag tid vom kiag tid vom kiag tid tag nrho ces nws muab kiag nws sab tes coj los ces roj mas yeej kub kub tas zog na, ua rau nws sab me tes ntawm ntawd dawb vog ntag, tiam sis kuj ho tsis kub thiab. Ces tus txiv dab ntawd thiaj li hais rau tus txiv vaj tsav thiab tus tub tswb naim ntawd hais tias, Ua no na, neb ob tug yog hais tias yeej yog neeg ncaj neeg ncees lawm ces kuv ua dab hlawv roj li no neb raus tes rau yias roj no los yeej txias zias xwb yeej tsis lam kub neb tes li. Tiam sis yog hais tias leej twg es lam iab lam liam choj no yog tsis yog nws nyiaj no ces nplaim cig plaws kub kiag nws ntag. Ces thaum hais tag nrho li no xwb ces tus txiv dab ntawd thiaj li hais rau tub tswb naim hais tias, Ua no me nyuam, lawv tuj ham los yog lawv hais tias koj yog tus nyiag lawm no mas koj yuav tsum yog tus xub los rau tes ua ntej na. Yog kub koj hluav taws cig plaws uas kub kiag koj lawm ces lawv ntes xwb ntag, yuav tua los tua, yuav ntes los ntes xwb ntag na. Ces tus txiv dab ntawd thiaj li hais rau tub vaj tsav hais tias, Ua no na, neb ob tug me nyuam kav tsij nqa choj nyiaj tuaj tso ntawd. Thaum no ces tub tswb naim thiaj li muab kiag ob choj nyiaj tso plhuav ntawd ces thiaj li qhia rau tus txiv dab ntawd hais tias, Choj no ntag na, choj uas txiv ntxawm vaj tsav hais tias yog kuv nyiag no na. Ho txiv ntxawm vaj tsav los nws kuj nqa kiag ib choj nyiaj tuaj tso plhuav ntawm ib sab thiab. Tus txiv dab ntawd txawm nthos nkaus choj me nyiaj ntawd ntag na, ua tsuag tsuag khawv koob tag nrho rau choj me nyiaj ntawd tag nrho ces tus txiv dab ntawd thiaj li hais rau vaj tsav thiab hais rau tub tswb naim ntawd tias, Yog kuv yog txiv dab kuv ho tsis ncaj rau neb ib tug twg los mas kuv cev phab me tes no rau hauv mas kub kom kuv tuag ntag. Ho yog kuv yeej yog neeg ncaj neeg ncees thiab no mas cev rau hauv mas kom sov so tsis pub kub kuv phab tes no. Ces tus txiv dab ntawd txawm cev kiag phab nyuag tes tuav kiag choj nyuag nyiaj na, cev kiag ncaj qha mus rau hauv yias nyuag roj npau npau hauv lawm ntag. Tus txiv dab ntawd yeej mus yoj tsuag tsuag yias dej yias roj ntawd thoob plaws ces tus txiv dab ntawd thau kiag choj nyuag nyiaj ntawd rov qab coj los tso plhuav ntawd. Ces txawm hais rau tub tswb naim tias, Tub tswb naim, lawv liam hais tias koj nyiag lawv choj nyiaj mas koj yuav tsum yog tus los rau ua ntej. Ces tub tswb naim thiaj hle kiag tsho ces tuav kiag choj nyuag nyiaj ntawd cev tes kiag rau hauv yias roj thiab ntag. Ces thaum cev kiag no mas zoo nkaus kuj kub tseem tsawv thiab, tiam sis cev kiag mus rau hauv ces kuj sov so zoo nkaus kub thiab tab sis yus kuj ho thev tau thiab. Ces thiaj li coj choj nyuag nyiaj ntawd rov qab coj los tso kiag rau qhov qub thiab. Ces thaum no tus txiv dab los yog cov niam cov txiv thiaj li hais rau txiv ntxawm Vaj Tsav hais tias, Ua no koj ntag na txiv ntxawm na. Txiv ntxawm Vaj Tsav thiaj li hle tsuag tsuag tsho ces los tuav kiag choj nyuag nyiaj ntawd xwb lauj. Thaum no mas choj nyuag nyiaj ntawd twb kub kub tes twb tuav tsis tshua laib lawm. Ces txiv ntxawm Vaj Tsav txawm nyuam qhuav mus ze zog yias nyuag nyiaj, yias nyuag roj ntawd xwb na. Ces yias nyuag roj ntawd txawm siv nrov voog nrov voog npaum nkaus li koj ua dej poob rau hauv yias me roj kub kub es nplaim sawv tsees sawv tsees ntawd ntag. Thaum no txiv ntxawm Vaj Tsav cev kiag phab me tes mus rau hauv yias hauv nyuam qhuav txog ntua hauv yias roj xwb ces yias roj ntawd twb cig nplaim txij nkaus taub hau ces kub kiag phab nyuag tes tag nrho lauj. Ces nws twb tsis nco qab tuav choj nyuag nyiaj ntawd ces choj nyuag nyiaj ntawd twb poob mus rau hauv yias roj lawm thiab. Ces thaum no lauj, cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij sawv daws tuaj nyob rau ntawd ces lawv thiaj li hais rau Vaj Tsav tias, Vaj Tsav niag tsov tom, ua cas koj yuav mus siab phem lim hiam tag npaum li no? Koj saib tsis taus tus me nyuam ntsuag no es koj lam liam nws tub sab li ub li no, zaum no mas koj pom dab lawm lauj. Ces tus hnyos li cas los muaj, tus hais li cas los muaj. Ces thaum no tus txiv dab ntawd pom hais tias choj nyuag nyiaj ntawd poob rau hauv lub yias lawm ces nws thiaj li rov qab ceb tes mus muab kiag choj nyuag nyiaj ntawd rov qab los tso kiag rau hauv qhov qub. Ces tib nyuag pliag ntawd lawv txawm tham tham ntawd lawv twb tsis nco qab na, ces tus tub tuam nws txawm cia li nqa kiag choj nyuag nyiaj puag tim tsev ncaj qha khiav khiav tid tuaj lawm ntag. Khiav khiav tuaj txog ntua rau ntawm qhov chaw uas lawv hlawv roj ntawd cov niam cov txiv nyob nplawg ntias ntawd thiab. Ces tub tuam txawm qw qw tid tuaj ces neeg yeej tib tsaug mus ntsia tid os, ces txawm nqa choj nyuag nyiaj nplawm ntia tid tuaj lawm ntag. Ces tub tuaj txog ntua ntawd ces tub tuam thiaj li muab choj nyiaj cuam kiag ntawm av tias, Choj me nyiaj no ntag na, kuv mus nyiag tom tus txiv ntxawm Vaj Tsav lawv lub tsev los. Ces lawv mam nug tus tub tuam ntawd hais tias, Ua cas koj ho lam mus nyiag choj nyiaj no lauj? Ces thaum no tus tub tuam ntawd mam li piav hais tias hnub ntawd mas lawv tuaj mus ua si li ntawd ces pom choj nyiaj ces nws thiaj li nyiag coj mus zais rau puag tim tsev tid lawm. Ces lawv mam nug hais tias, Ua cas koj lam nyob lam nqa choj nyiaj ntawd tuaj es yog ua li cas rau koj? Ces tub tuam mam li tham hais tias, Ob, lub niag caij thaum lawv pib hlawv roj ntawd mas kub kub hauv nws lub siab tag nrho li. Ces nws txawm mus tuav kiag choj nyuag nyiaj ntawd na has ua cas cia li txias zog zoo nkaus nws tau zoo nyob zog lawm. Ces nws nqa choj nyuag nyiaj ntawd tuaj kiag li ntawd ces zoo nkaus li nws kaj siab lug lawm. Ho nws muab choj nyuag nyiaj ntawd tso plhuav no ces kub kub hauv nws lub siab zoo nkaus nws yuav tuag txawm yuav tuag xwb ntag. Ces nws thiaj li mam li piav li ntawd ces cov niam cov txiv sawv daws thiaj li muab choj nyuag nyiaj ntawm ntawd txiav ib qho mus them rau tus nqi npua, ho txiav ib qho mus them rau tus txiv dab uas tuaj fim dab ntawd. Raws li ntawd los tom qab no kuj hnov tej niam tej txiv tham tham hais tias tub tuam niam thiab txiv kuj mus thov tus txiv ntxawm Vaj Tsav ntawd kuj ua plaub tag lawm thiab. Tiam sis kuj ho tsis paub zoo hais tias yog mus thov li cas rau li cas, raws li tus sau tuaj nws kuj ho tsis muab sau thiab tsis muab piav tuaj ces kuv dab neeg Hmoob kuj ho tuav tsis tau. Yog li no cov niam cov txiv los yog tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, xws li txoj me sab sij huam uas tus kwv no muab tuaj ces kuj ho muab tham coj los xaus tseg li no xwb. Thaum kawg no zoo siab tsis txawj tag rau cov niam cov txiv los yog tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus, kuj ho tseem siv lub sij hawm uas muaj nuj nqis thiab kuj ho nrog kuv dab neeg Hmoob koom thaum pib los txog rau ntu xaum no. Yog li no thaum kawg no thov kom cov niam cov txiv los yog tsoom mloog hmov thiab tshua txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.